Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikutengereni ku muvi wa Chilungamo Revolutionary Party. Kumeneko mkulu wa chipanichi bambo Bantu Saunders Juma amakhala kawirikawiri akuwauza Amalawi kunena kuti ngati tikufuna kuti moyo wathu wa ifeyo ngati nzika za dziko la Malawi komanso ngati dziko la Malawi kuti usinthe upite patsogolo, tiyenera kuti tisinthe kaganizidwe. Mkulankhula kwa lero, a Saunders Juma akunena kuti akaona anthu ena ache andale akumapanga zinthu zosayenera, kumaliseweretsa dziko la Malawi, kumaliononga dziko la Malawi, iwowo ngati nzika zimenezi zimawapweteka. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox, tamvere bambo Saunders Juma, ndipo akamaliza timati mwachizolowezi musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Muvi wa chilungamo wafika, wafika, wafika. Kusintha kaganizidwe. Muvi wa chilungamo wafika, wafika, wafika. Tisinthe kaganizidwe. Malawi dziko lolemera, nachiliyonse mdzikomo, mapiri, migodi, nyanja, mitsinje. Koma nanga tisaukiranji chiziko cha chilengedwe? Kusintha kaganizidwe. Malawi dziko lodalitsika, anthu oyankhula chiyankhulo chimodzi, olimbika ntchito. Chinthu chimodzi chimene chimampanga munthu kudzisintha kapena kuusintha moyo wache kuchokera ku zimene amazichita m'mbuyomo kapena amakhulupirira, chimakhala kusintha kaganizidwe. Chinthu chimodzi chokha chimene chimatembenuza moyo ndi kusintha kaganizidwe. Ife ndi achinyamata, kapena tili pakati pa achinyamata ndi akuluakulu amene tabadwa kudzana ilo, koma tinabadwa mu umphawi, umphawi woti makabudula awiri kuvala koma thako kumaonekabe, dzalazi kuphaziku sizimaoneka chifukwa choti nsapato sizinavale, kuphunthwa nthawi zonse. Koma si chifukwa choti mwina makolo anali olemera, kapena tidachoka ku banja lolemera, kapena tidachoka chigawo cholemera, koma kungosintha kaganizidwe kuti umphawi wanditopetsa, wandilemera, ndisinthe. Ndiye lero likuti tiyang'ane miyoyo, tifunse miyoyo ya anthu ambiri amene ali otchuka ndi odziwika bwino, atiuza nkhani yake yomweyo kuti anadyako mkute, makolo awo amaphika kachaso, ena amalima, koma chifukwa choti anati sitingakhale mmene tilili ovutika, tisinthe kaganizidwe kuti moyo tiusinthe, adasintha miyoyo. Lero ndi anamadya bwino, lero ndi achuma chiyenda m'madera mwawomo. Ndimafuna zimene za Malawi tigawanepo, chifukwa nyimbo ikuthayi kuti kusintha kaganizidwe. Nyimbo yathayi kungonena kuti kusintha kaganizidwe kati kasinthe, chifukwa ndimafuna ndibwerezenso mmene ndimabwerezera mbuyo: ulemerero ndi umphawi ndi dipo la kuganiza. Ulemerero ngakhale kusauka, zonsezo zili m'maganizo. Ukhoza kuganiza kuti ndikhale ndingokhala amene ndilipo, palibe kanthu, udzafa choncho. Ukhoza kudziuza kuti ya, ndisafe chonchi, ya, ngakhale makolo anga anabadwa kovutika kosauka, koma ndisafe chonchi, ndisinthe kuganiza. Ukangoganiza choncho, mama umasintha machitidwe a zinthu, mama umasintha maene ukuzionera zinthu, mama umachita zosiyana. Kumeneko ndi chiyambi cha chitukuko ndi ulemerero. Amalawi, ndabweranso twini ndipo sindisiya. Ndakuwuzani kale kuti ntchito iyi inandipundula, dziko la Malawi linandipundula. Mutati mwafunsa akazi anga akuwuzani kuti kumbuyoku kuli mabala enawo, ndimalephera kuti ndifotokoze, amangoti kuli mabala, dzipolopolo. Ndiye dziko ili lilandipundula. Pachifukwa icho, ndikamaona atsogoleri akumachita za misala zoononga dziko, mtima umandipweteka. Mmene amamvera kwa amayi amene anabala mwana nkumva kuti mwana wake wamangidwa, anabala mwana nkumva kuti mwana wake wamwalira, amamva cham'mimba china chimachita ku. Ndi mmenenso ndimamvera atsogoleri akamaononga dziko, ndi mmene ndimamvera zipani zina zikamaononga dzikoli. Pachifukwa icho sindidzasiya, ndautenga udindo woti ndipulumutse dziko. Ndipo ndikuwuzeni izi, kumapeto kwa utsogoleri unowo umene udzalowe mboma, ngati Amalawi mutakoma mutamvetsetsa, mudzasangalatsa Auto Chirwa kumandako, mudzasangalatsa Ayatuta Chiswa, Ayatuta Chisiza kumandako, mudzasangalatsa Atate Mpakati kumandako, mudzasangalatsa Augustine Bwanausi kumandako, mudzasangalatsa Adunduza Chisiza kumandako, mudzasangalatsa banja lonse la Nkwapatira Mhango, chifukwa ufulu umene ankaufunawo ndi umene tikuyankhula lero, ndi umene tifuna tiubweze lero uwu. Pachifukwa cha Malawi ino ndi mbewu ya mizimu ya anthu ambiri, ino ndi mbewu ya akuluakulu amene anafera dzikoli koma ufulu asanauone. Maonera maonera mpoto mwatandala uli muli uli mweuli mwachoma mwachoma bwanji pakati tusindire uli tuswere uli kummawa moni moni kumwera mwadokera tani chigawo cha Shire mosalewa kummawa kumadzulo kumwera kunkuno kumacha kummawa moni mmalire a dziko lathu. Sindikubwera kudzasewera pano, ndine umakhala serious kuti mudziwe kuti sindikuseka, ndipo si chifukwa cha njala, ndipo sifo chofuna mpando, koma kufuna kuti Malawi uyu atukuke. Shuga wopanga muno asamagulidwe 7000, osateka. Shuga wolima muno, nzimbe zolima muno, kumagula 7000, Amalawi nkumamulephera, munda wake ulimo muno munthaka yathu ino, osatheka zimenezo, zisachitike ya. Tisinthe, mukundimvetsetsa? Tisinthe. Mutu wankhani wa lero kuti kungokhumudwa nkungokwiya nkukhala chete, palibe angadziwe kuti mwakwiya, palibe amene angadziwe kuti mwakhumudwa. Ndifuna mumvetse pamene kungokwiya ndi kungokuti wakwiya koma osanena mawu, palibe ati adziwe kuti mwakwiya, angona kuti awa mwina akudwala masagwidi. Chimene kutanthauza nachi, mukakwiya, mukakhumudwa, yankhulani, dzukani, chitanipo kanthu kuti amene mwakhumudwirawo adziwe kuti anthu angokwiya. Mutu wathu wankhani umene ndabweretsa pamene ndiye ndimafuna ndikuwuzeni izi: dziko lathu lino, Amalawi inu si anthu ongokwiya chabe. Mukakhumudwa simuyankhula koma mumachita. Ndikuthokozeni pamene pamenepo, ndikuthokoze kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni izi: kuyambira nthawi imene ankuwapatira malemu ankuwapatira Mhango akhala akulemba ku Zambia, kuyambira nthawi imene bambo Jack Mapanja akhala akulemba ku University ya Malawi, kuyambira nthawi imene bandi ya Super Mazembe imayimba ku Zambia yaphiri anaganiza, ndimafuna ndikuwuzeni kuti Amalawi anakhala dziko la anthu okumva. Chimene ndikupemphaniso lero nchimenecho, mukhale dziko la anthu akumva. Munali anthu akumva, nchifukwa chake boma la chipani chimodzi lidakhazikitsa Young Pioneer ndi Special Branch. Anadziwa kuti Amalawi ndi anthu okumva ndipo amamva kuwawa koma sayankhula, amangodzachita tsiku likakwana. Cholinga antseke wina aliyense angayankhule. Ndipo boma la nthawi imeneyo limatchula anthu akuti tikwanena apawa owukira boma, zigawenga. Number one, zonsezi zimachitika chifukwa dziko lathu lino ndi dziko lochangamuka pakuona zinthu ndi kumvetsetsa zinthu. Sife anthu ogona ya Amalawi, sife anthu ogona, ndife anthu ochangamuka omvetsetsa zinthu, ndipo timayang'anitsitsa. Ngakhale sitiyankhula, timayang'anitsitsa. Ngakhale tiosauka, timayang'anitsitsa. Tidayambira izi kutangochitika chimpwirikiti chichi chinachitika ku nduna aKamuzu Banda atakhala pa mpando. Ena afe tisanabadwe, 1964, ena musanabadwe. Zidayambika pamenepo, anthu anayamba kumayankhula mzipindamo, mmakwalalamo, monong'ona, chifukwa nthawi imeneja tidapatsidwe chithunzi kuti aKamuzu Banda amamva zimayi kuyankhula anthu m'manyumba mwawo, kuti opseze, kutipusitsa, koma amayankhulabe. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni nchifukwa chache Atachoka nduna 8 zija maiko akunja, achinyamata ambiri anatsatira anthu aja, achina Frank Gia, achina Edmund Jika, achina Mapopa Chipeta, kwatsatira anthu aja chifukwa amamva zimene anthu amayankhula kunjako. Ndifuna mumvetse zimenezi. Number 2, nchifukwa chake pa nthawi yoti aKamuzu Banda atapusitsidwa ndi Malawi Congress Party kuti ayi, Malawi Congress Party imakondedwa dziko lonse, ananena kuti tivote mu referendum. Kupusitsika kusaona mkwiyo wa Malawi, referendum itabwera chipani chimodzi chinagwa. Kuchangamuka kwa Malawi kuja kumeneko. Number 3, kubweranso chisankho cha 1994 inali ngati chenjezo kwa atsogoleri kuti Amalawi si anthu ogona ina, Amalawi si anthu opombonezeka, amadziwa, amamva nkhala ali pa umphawi, koma ikakwana tsiku amachita. Mchaka cha 2000 kufika 2004, kuchenjera kwa Amalawi kudalepheretsa kuti kubwera lamulo lonena kuti mtsogoleri adzitha kuyima katatu kapena apitirize pamenepo, ijamati third term. Mukudziwa zonse zimenezo. Malawi anakana. Angasauke maka Mmalawi, koma sikuti ndi opomboneka, sikuti ndi ombwambwana ayi, amaona ndipo amadziwa. Number 5, ndiye umboni uli kuyambira 2014 chisankho chake, 2020 chisankho chake, 2025 chisankho chake. Uwu ndi uthenga umene Amalawi akuwapatsa atsogoleri kuti musatitengere kumtoso. Amalawi mumanena nokha kuti osatengera kumtoso ife. Chisankho cha 2014 chimanena zimenezo, cha 2020 chanena zimenezo, cha 2025 dzanadzana chayankhulanso zimenezo: osatengera kumtoso ife, tangona usauka, mungona kutipondereza, sife ombwambwana. Number 6, ndimafuna ndikuwuzeni izi: chisankho cha 2020 ndi cha 2025 chikupereka kulumbira kumene Amalawi mukulumbira kuti ife chipani chilichonse chobwera ndi kumachita zake zamadzera mfuno, boma lililonse omachita motipomboneza ife, chidzakhala cha term imodzi yokha. Mawu amenewo ndi mawu oti atsogoleri onse, zipani zimene zimadzimva kuti nzamphamvu zimve, komanso ife tidziwe, ife tikuti Amalawi siwatengera kumtoso. Number 7, ine ndikuona ngati kuti atsogoleri ife tidziwe kuti Amalawi anayimba belu. Amalawi anayimba belu kuti mukhoza kukhala amphaka, ife kukhala makoswe, koma kuti tikumangeni belu mkhosimo sizingativuta. Adachita zimenezo, anamanga belu mkhosi mwa Peter Mutharika 2020. Amalawi omwewo akamanganso belu mkhosi mwa Achakwera 2025. Sizingavute kumanga belu chipani chilichonse kapena cha DPP 2030, zitheka, amanganso belu Amalawi makoswewo, chifukwa ndi anthu odekha koma amamva kuwawa. Number 7, ningoti number 8, zonsezi zikutipatsa chithunzi kuti nzika za Malawi akakhumudwa, zikakhumudwa zimanena kuti ayi, osatengera kumtoso, ndifenso anthu, kale mukutipondereza, kale mukutibera. Number 9, Amalawi, lero ndabweranso ndi uthenga wa chiyembekezo chifukwa cha zimene mumachitazi, zimene mwakhala mukuchitazi. Ndikudzakupatsani uthenga lero wa chiyembekezo kuti dziko lathu lokongola ili, dziko lathu lolemera ili, tisataye nalo mtima, koma kuchenjera ndi kuchangamuka tili nako kuja kupitirire, chifukwa kwatsala mayesero amodzi okha. Mayesero atsala apa kugwera dziko dziko kugwera kudzenje kapena kulipulumutsa, ndiye chaka cha 2030. Ndaziyambira kum'mamawa kuti tiyambe kuunguza, muyambe kuunguza, ndipo ine ndikudzika mgulumo, mundiunguzenso chifukwa nane ndikufuna ndime nawo. Number 10, dziko lathuli silingadzudzule nzika kuti a simutha kukwiya. Amalawi, iya, Amalawi mumadziwa kukwiya. Kutera kwa chilungamo, Amalawi mumadziwa kukwiya, ndipo mukakwiya mumachita, mumadzuka, ndipo kudzuka kwanu kumachititsa manyazi amene akuzunza anzaje, chifukwa mumadzachititsa manyazi, mumachotsa pampando. Umboni umene ulipo, aPeter Mutharika nkhale mwayikaso pampando, koma ni munthu wamanyazi chifukwa munachotsa pampando. Achakwera munayika pampando nokha, munachotsanso kwachi kuchita manyazi munthu wamkulu, chifukwa mukunena, mukupereka uthenga kuti ife sotitengera kumtoso. Mukhozotengera kumtoso zaka 5 zonsezi, koma chachomalizacho timadzaonetsa kuti ndife anu akadzikoli. Namba 11, Amalawi anzanga, chiyambire kuyankhula panopa, nambala ya anthu omvera, nambala ya anthu oonera ikukula. Koma ndimafuna ndiyankhule izi: mukadzakhala mukuchita chinthu m'mudzimo, mukuyesa kumanga kanyumba kanu, ndiye mukuyesetsa, ndiye anthu osatukwana kuti nyumba yake imeneyi iphwasukapo mpano, mudzangosiya osamaliza nyumba ifo, ndiyo simukuyitha. Ndifuna mumvetse kuti mukadzamanga nyumba yoti ndiyokongola, mudzamve anthu akunyoza kuti akuona ngati amanga chanu, igwa imeneyo." Eya, pamenepo pitirizani. Chifukwa chani? Akuti loto lidzikuopsa, loto kapena chilakolako chidzikuopsa wekha kuti, "Ei, ndikwanitsa imeneyo." Ndiyenso mukadzayankhula ndi anthu nkumana kuti acho kani sumanga zomveka, pamenepo ulimbikirani. Koma ndithokoze kuti nambala ya anthu amene tikumvera tsopano uthengawu ikukula. Ndiye ndikupemphabe kuti ipitirire kukulako, chifukwa 2030 tifuna anthu 15 million Amalawi tikasankha mtsogoleri ndi boma latsopano. Ineyo ndatha kuona kuti mwakwiya koma mwangofatsa. Ine ndikutha kuona kupwete kuwawa kwanu koma mwangofatsa. Ndikutha kuona, komanso ndikutha kuona kuti mwayamba kutokota mu mtima kuti izizi akuyankhula Bantuzi tizichite 2030. Pamenepo ndikunyadira, chifukwa sindikunena kuti mundichitire ine, tiye tichitire amene akuonetsa kuti ndi chidwi zimene mukunena, mukufuna inuzo, mukumva ndikunena ine, adzazichiteni. Tiye timve kukoma kwene. Namba 13, apa mwabwera nonse mmene mukuonera pa mmene mukuyankhira, ena mukundipeza private, ena mukundiyankhula mmene mukuyankha pompa, mmene mukuyankhira mukupereka uthenga onena kuti tatopa ndi kudula kwa zinthu. Mukuvomera kuti iye ayi, ndife tatopa kusowa achinyamata zintchito. Mukuvomera nokha kuti kusowa kwa miwayi ya mwayi yoti mingongole kaya mwayi woti chuma chipite kutsogolo, tatopa nazo. Mukunena nokha kuti tatopa ntchito zomalembana kuchipinda, ntchito zomalembana futi ndi mtundu, ntchito zomalembana futi ndi achemwali wa akazi awo a president kapena ndi mwana wa president. Mwatopa nazo. Mwanena nokha kuti sitikufuna ntchito za kumitundu, komanso mwanena kuti utsogoleri olephera sitikufuna. Zimenezo mukuzidziwa, sizoliya kukumbutsidwa, ndipo mukuyankhula. Ndikuthokozani. Namba 14, zonsezi, mavuto onsewa, umphawi ndi ukapolo tikoma nawo, sizikuyerekeza kuti anthu ife ndi alesi kapena kuti alesi Malawi. Ah, ngati kuli dziko limene nzika zili zamphamvu ndi dziko la Malawi. Kungoti atsogoleri ndi utsogoleri umatilephera, umalephera kuti utenge mphamvu zimenezi nawonso ukayike ku utsogoleriko. Mavuto akulu dziko lathu ndole kuti utsogoleri ndi waulesi, koma anthu ife ngamphamvu. Namba 15, Amalawi, lero ndimafuna ndidzakuyimitseni kuti tiye tisiye kule kungoonerera, tichoke mmasitandi mmene takhala kuonerera zinthu zikuchitika molakwika m'bomamo, titsike tilowe m'bomamo tikasinthe zinthuzo tokha. Ndiye ine ndadzipereka, ndilowa nanu limodzi tikasinthe zinthuzo. Tikamati tichoke mmasitandimo, tisiye kuonerera, tisiye kulekerera, ndikutanthauza chani? Tiyeni tsopano tonse tilowe m'bwalo, tonse tilowe m'bwalo kuti tikasinthe. Nthawi ino ndiyonena kuti ngati mukumuona munthu woyankhula ngati Bantu Saunders Juma, gwiranani manja. Ngati mukumuona munthu woyankhula ngati Bantu Saunders Juma, woyankhula ngati muvi wachilungamo, gwiranani manja. Kumuvi kuno mpando tilibe nawo ntchito. Kumuvi kuno timawerenga kwambiri anthu amene akuvala nkhwawira pansewu, amene ndiwo ene kuwalemekeza. Ovala masuti siompatsa ulemu, chifukwa iye amafuna ntchitoyo alimena, iye adzangokolola. Ndiye kumuvi kuno ayi, tonse tikhale olima, ndipo pokolola tidzakolole tonse. Nthawi ino tiye tijoine mphepo ya mkuntho imeneyi. Mphepo ya mkuntho isatisiye, tisatsale, tikhale nayo limodzi, tiziyendera limodzi. Nthawi ino ndiyochitapo kanthu. Ndiye tikamati yochitapo kanthu, titathauzanji? Kumene muliko, kubolero uko, kuhola uko, kunyungwi uko, kwakaphika mitama uko, uko uko amachani uko, kuchiganga, kusalima uko, Uko kulikoma, uko kuchizumuluko. Nthawi ino tiye tiyamba kuyankhula. Bantu Saunders Juma akuti tichoke mastandi mu, tipite ku ground, tikasewere tsopano. Nthawi ino tisewere tokha. Mukatha pamenepo, ndiye kuyamba kukambirana, kumanga chimodzi. Namba 17, kusintha samakudikirira. Mukandiunikira pano kuti kusintha kubwera, sikubwera. Chifukwa chani? Chifukwa inuyo mwene okhala kusinthako. Pempho langa limene kusintha satipatsa wina wake, kusinthako ndifeyo, tidzipatse tokha. Namba 18, pa tsiku lililonse tidzionse kuti anthu ndi anthu 5, anthu 10, anthu 20 nga amene muli mauthenga mfonimu, tangotumizani. Kayadzi kutukwana atukwane, koma tumizani. Chimene mukuyankhula chona kuti aliyense achoke mumastandi, tipulumutse dzikoli, wina munthu wina ndi mnzache. Namba 19, nthawi ino tiye tiyambe kumanga tsogolo. Timanga bwanji tsogolo? Kaya tili kumpoto, tiyambe kukambirana zomanga tsogolo wa 2030, kumapita kutsogolo. Ndatumiza chithunzi apa. Alipo amene sakukondwa Malawi amene atakhala? Alipo amene sakumva kukoma Malawi amene atamuona? Aliyense akufuna Malawi amene atamuona. Ndiye kaya chigawo chapakati, kaya chigawo chakummawa, kaya chigawo chakumwera, kaya ndi malire a dziko lathu lino, aliyense akufuna Malawi wa mtundu umenewo. Ndiye tusadzangogwa kuchokera kumwambayi, tichita kupanga ife. Nchifukwa ndikuti tsikani mmastandimo, tsikani mmastandimo, tikhale pa ground, tilowe tsopano, tiyambe kusewera mpirawo, tipulumutse dziko. Namba 20, 19 yomweyo, ndimafuna mudziwe izi. Ndikuti mukwiya kwambiri chifukwa chani? Dziko lathu litu lolemera kwambiri. Madzi athu a nyanja ya Lake Malawi muli oil, muli petrol, muli gas, muli diesel, muli parafini ochuluka kwambiri. Nyanja momwemo muli nsomba magulu 700. Ndiye ndimafuna ndikupweteketseni mtima. Namba 20, 20, kodi mmadziwa kuti dziko lonse lapansi, dziko limene likugulitsa nsomba yachambo ndi dziko la China? Ndiye mupite ku China, simukapeza nyanja. Ku China kuli madamu. Ndipo mukafunse, kuli chambo munachitenga kuti? Achina akakuza, ndidatenga ku Malawi, tinadzalera kunoko, ndezamba kuswana. Tsopano ndife amene tikugulitsa chambo dziko lonse lapansi, pamene mayi wa manthu wa chamboyo ndi nyanja ya Malawi. Zitipweteka, zitipweteke. Ndipo ndifuna ndikuwuzeni kuti atsogoleri athu a dziko lino ndi oyipa mtima, chifukwa amadziwa zimenezo, koma amanena kuti osaziyankhula iya mpaka zaka 5 zanga zite, mpaka 10 zaka zanga 10 zite. Ndiye utsogoleri wanu ndi wa mtundu wanji? Osamva kuwawa, osagugudidwa pa mtima kuti ee, nsomba zokhala zathu atchuke nazo ena? Zikuchitika mdzikomo. Ndiye ndimafuna mudziwe kuti mahotelo onse a dziko lapansi akati kufuna kugula chambo, amagula ku China. Dziko la Malawi silidziwika, silimveka, chifukwa cha utsogoleri ogodomala mdziko mwathumu, olekerera zinthu zathu adzitchuka nazo ena. Osati nthawi ino, 2030 Malawi 10 tikwiye mmene kuposa kumene takwiyira mbuyo. Namba 21, Amalawi anzanga, tsogolo silichita kubweratu. Ah, mawa libwera? Iya, mawa silibwera, chifukwa mawa limangoyitana, mawa limangoyitana. Ndiye likutiyitana. Chimene tingachite ife, tidzuke, livomere kuti ine ndilipo mawa, ine ndikufuna nawo kubwera mawa. Koma mawa satiyitana kudzatidzutsa, osatheka. Mawa sabwera ayi ngati silipita ife kumawako. Ndifuna mumvetse zimenezi. Namba 22, sindikuyankhula kwambiri, koma ndikuyankhula mokufuna kuti ndikutchalenjeni lero likuti inuyo mutangochita ngati kuti tate mtingoyesa kudzandipatsa mpando umene waboma wa dziko lino 2030, mu miyezi 36, miyezi 36, mudzayamba kumafunsa kuti Malawi uyuyo amulephera angana ndi angana uja. Malawi amalephera anthu ambiri amabisala kuti. Tifuna pamenepo musunge. Ukutanthauzani kodiwo? Uli mankhwala kapena matsenga? Iye akulamula dziko zimatsenga, koma kudziwa chimene kuchita. Namba 23, ndikamayankhula chonchi, ophunzira aja amati ma academician afuna kusanza ndi mawu angawa. Ndikamayankhula zimenezi, ama intellectuals anyoza, ndipo atsogoleri ophunzira amene madigiri m'manja adelera kuti kodi uyo wapengamisa, akudziwa chani? Koma ndimafuna ndikuwuzeni Malawi kuti utsogoleri si maphunziro. Utsogoleri si maphunziro. Number 24, ndifuna ndikuwuzeninso mawu ako. Ine chikhalidwe changa chonse ndakhala pa dziko lapansi pano, ndazindikira kunena kuti phunziro lalikulu ndi chidwi ndi chilakolako cha munthu, imene ndi sukulu yayikulu kwambiri. Ikhoza kupatsa ulemerero, ikhoza kupatsa utsogoleri wabwino, ikhoza kupangisanso ngati Mulungu aliko kumwambako kukafika kwa iye. Chidwi chako, chidwi chako, pachizungu amati passion. So ndimafuna ndikuwuzeni izi kuti ophunzira onse mdziko muno palibe ani passion yoti adzatsogolera dziko libwino, kulibe. Onse ophunzira onse palibe ani passion yoti ayendetse dziko limwe mtendere. Passion yawo ndiona kuti kalowe mmene tikalemere, tikagule timagalimoto okha amene dera lonse la kwanulo inu mungokhala olemera nokha amene ena adzikutungira ndi madzi, ndiye mudzianyenga, adzakutungira ndi madzi, mudziachita chipongo, mudziavula. Munthu wophunziratu amene wa madigiri ache, utsogoleri sumenewo. Number 24, a number 20, 25, ndikupatsani chitsanzo cha pakati pa phunziro ndi chidwi cha munthu. Dziko la Namibia, mtsogoleri woyamba anali wa standard 4 ngati si standard 6, koma ataona mmene dziko lake limazunzikira, chidwi chinampeza, moto unamuyaka iye kuna kuti ayi, ndipulumutsa dzikoli. Anapulumutsa, ndipo atapulumutsa, ndifuna mumvetsetu, atapulumutsa dzikoli, chuma cha dzikoli sichidalowe pansi, chikupita nchikwera tsiku ndi tsiku. Ndiye kaya Mulungu akulidalitsa dziko la Namibia kumakhala kutulukira zambiri migodi. Muona chaka chilichonse akutsegula mgodi wonyuwani, chaka chilichonse atsegula mgodi wonyuwani, madzinso, nyanja ya mchere, mukupezekanso mafuta, gasi mmene. Tsogolo lake timumfunsa naye madigiri angati? Ngakhale certificate ya standard 8 analibe. Ndimafuna ndikupatseni chithunzi kuti utsogoleri wa munthu si maphunziro, koma chidwi chake. Amamva kuwawa bwanji mu mtima mwake, amayaka bwanji mu mtima za dziko lake. Ndiye inenso ndikutchalenjani kuti mmene ndimayakidwira mu mtima mwangamu za dziko lino, silingasauka ndili pampano ine osachepa. Ndiyetu atsogolero ndi awiri. Kuchoka Sam Nujoma kunadzabwera wina Pohamba, nayenso osaphunzira iye. Nzake amene amathamangire naye uyo kukamenyera ufulu kwa amamenyera ufuluko. Ndiye ndikuwuzeni Malawi, mtsogoleri wachiwiriyu mpaka adadzalandira mendulo ya ulemu ija amati Mo Ibrahim Leadership Award, amadya 200,000 chaka chilichonse kuchokera ku thumba la Mo Ibrahim. Tatiye tifunse sukulu yaja, alibe digiri yomwe. Ndiye ndifuna ndikuwuze, nthawi imene amalamulira iye, kwathu kuno tikulamulira ndi profesa, profesa ophunzira ku America uko, ena amene omulemekeza amene akuti Ivy League. Ah, tsopano inu mphotho ya Mo Ibrahim ikukuvutani bwanji? Ikukusu ikuku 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 ikukuthawani bwanji? Ndifunso limenelo, siloseka koma lodzipo lomva kuwawa kuti ah, inu ndi abale, kukapatsa Pohamba ku Namibia mphotho imeneyo, kumpitirira president wathu akuno koma ndi profesa, ndi doctor. Zimenezo zitipatse phunziro kuti utsogoleri si sukulu, koma passion ya munthu, chidwi chache chimene chimamuyaka mu mtimamo. Number 25, mdziko mwathu muno tili ndi ana achinyamata amene zimayaka mu mtimamo, amene sanalowe khomo la sukulu koma amakonza ma cellphone, sanalowe ku sukulu koma amapanga male, amakonza ma wireless, ena kumapanga kumene wireless yawo frequency kumalira ndithu kuti pomayankhula wireless yawo kumamveka, m'malo mwake anthu ophunzira mboma kupita kukam'manga. Mmangeni. Wina ukalonga ukapanga helicopter yake, kukam'manga. Mmangeni. Simunampititsa ku sukulu inu, sanapite ku sukulu, ndalama zanu, koma mmutu mwake mu chidwi chake champangitsa kuti azipanga helicopter. Mukummangira nji? Amalawi, tikhale oganiza pamenepo kuti number 26, 20 chane, 26, lero ndikuyankha pafupi kwambiri. Number 26, vuto imene timakhala na dziko muno, kapena nditi mistake imene tipanga dziko, ndiyo makhulupirira kuti ekhaekhayo amene ali ophunzira, amali mapepala a sukulu yakwiri ambiri, ndiye ochenjera, ndiye wanzeru. Timalakwa. Timalakwa anthu ambiri ali madigiri muno, kuyang'ana awa ali digiri awa, kuganiza kwawo mukamayankhula amakhala kusinza. Wakhala pa meeting paja mupeza kusinza. Inu mukusinza, munthu wophunzira kwambiri mukusinza bwanji? Apa, oh, mukuti yani kodi mukambira zotani? Atagona. Koma munthu wa digiri. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni izi. Kuchenjera ndi nzeru si maphunziro, ndi mphatso yachibadwidwe ya munthuyo. Ndipatseni chitsanzo. Mdziko mwathu muno tili ndi mzimayi amene ali wotchuka pa dziko lapansi ponse pano, Joyce Banda. Mayi ameneyo anthu ambiri amuyankhula, amutukwana, ena kumuyankhula zoyipa, ye bakha, ye kutani, ena ya wamandasi. Koma ndimafuna ndikuwuzeni izi, mayi uja anali ndi passion kuyambira kalero, wakhala ndi passion, anadzakhala nayo pa president, ndipo president wake tonse tidawona. Ndipatseni chitsanzo chachiwiri, Bakili Muluzi. Utsogoleri wa Bakili Muluzi ngakhale pa zambiri zinasokonekera, koma unakangwira aliyense, unakangunda dziko la Malawi, udafikira anthu ambiri, chifukwa akamadutsapo anthu amapereka ulemu, acheya ache kuti achite msonkhano Bakili Muluzi lero, ena achite msonkhano ali pa mpando apa, ambiri athamangira Bakili Muluzi. Madzi chifukwa chake utsogoleri wa Bakili Muluzi udagunda, udakhudza, udafikira anthu ambiri dziko lonse la Malawi. Ndi sukulu imene si sukulu, koma ukadaulo wa ubongo. Number 27, atsogoleri athuwa tina umalawi muno akadakhala kuti ndi ochenjera pachibadwa, Amalawi, ndifuna ndikuwuzeni, dziko ili silikanakhala limene lilimo. Kukutsimikizira molumbira, silikanakhala limene lilimo, koma kuti tidasankha anthu ophunzira. Ndiyetu tiye tipite namba 28. Kuti akati sukulu ophunzira imatanthauza chani? Ku sukulu timangokachotsa umbuli, kukadziwa kuti capital city ya Brazil ndi Brasilia, kukadziwa kuti capital city ya UK ndi London. Koma tsono zimene zithandiza chani ife ngati dziko? Ife zithandiza chani tikadziwa zimenezo? Capital city ya Japan ndi Tokyo, zithandiza chani dziko muno? Koma munthu amene anabadwa mutu mwaluso ndi mphatso ya Mulungu, ali kukhombe konko, amaganiza kuti kuno kumene kuno tikochane kochane tidzilima nsewu toka, kuno kumene tili kuno tikochane kochane, mwina titipita kunja, anzathu kwa Mbaluku amatero, tipite ku Joburg tonse tidzatukule Mbaluku. Lero Mbaluku ndi town. Tatiye ntayang'ana anthu amene kumeneko ali madigiri alibe. Tsopano kuchenjera kapena nzeru zachibadwidwe ndi za mapepala a sukulu zinthu ziwiri. Ya ku sukulu imangochotsa umbuli, koma yachibadwidwe iyi imampatsa munthu ukadaulo otukula moyo ngakhale dziko. Mafuna mumve zimenezi. Namba 29, musayiwale, musayiwale natero kuti sukulu imangochotsa umbuli koma sichotsa uchitsiru. Ndifuna mumvetse pamenepo. Sukulu imangochotsa umbuli koma singamuchotse uchitsiru wake wa munthu. Ndiye mutafunsa msukulu momwe kuti kodi mawu otsutsana ndi kuchenjera ndi chani, mumva kuti ndi uchitsiru. Number 30, poti mwadziwa kuti mawu otsutsana ndi kuchenjera ndi uchitsiru, sindipitiriza kuyankhula pamene, ndingosiya. Mawu anga omaliza nawo, Amalawi, dziko lathuli likufuna anthu amasomphenya, masomphenya achibadwidwe. Dziko lathu likufuna anthu amasomphenya, masomphenya ake achibadwidwe. Ndikutanthauzanji? Maso achibadwidwe amayang'ana kuti takhala tikugona nyumba ya maudzu zaka 40, makolo amwalira, nyumba ili ya maudzube. Nyumba muno wamamuna ndi ineyo, enawo ndi azikazi. Umadzuka kuyamba kuotcha makala. Ngati makala ukuotcha kukhombwe sakugulika bwino, umapita ku Chikangawa kapena umapita ku Nyika kapeza miyala ya mitengo ya mkate kumene, kapena ayi kupita kumwanza kumene kwa Kandeu, nkuyamba kumatenga, umasenze pamutu, kuyamba kuotcha makala ako aja, thumba tumba 100. Ndiwo makauza kuti galimoto ingabwere idzatengera makala angawa. Upeza kuti kugulitsa makala aja kamodzi wapeza 1 million kuti anthu ukagulano malata. Kuganiza si sukulu ya Malawi athu akufunika ziti. Munali ndi ine Bantu Sanders Juma. Khale ntsiku kupambana, tiona naso, sindikusiya ya. Ndakuwuzani kale kuti ngati mkango kuti wavulala, wounded, mpaka Malawi timpulumutse. Chifukwa ndatopa nkunanenso zikundipweteka kuti ayi, ayi, tidzingoma nyimbo imodzimodzi, usatheka. Zikomo kwambiri.